Bore da pobol, bore da. Dan, da ni'n daith arall heddiw yma. Lle da ni heddiw yma? Da ni'n ben Llyn Ogwan. Chi'n gweld Llyn Ogwan? 200 llath i ffwrdd. Hwn ydy'n man cychwyn ni. Ond dweud, pe bach uwch ben Llyn Ogwan, ochr, ochr Capel Cerig. National Trust. Dyn, mae'r llwybr yma, yn dilyn y llwybr yma. Dyna ni ddim am mynd fforcw. Sy'n beth sy'n fforcw de, ydy'r afanc yma fynydd. Mae'n licio hwnna gwbl. Dim ffordd yna ni'n mynd. Dwi rioed wedi bod fyny ffordd yma blaen, mynd yn rhywbeth newydd. Di hwnna am y glyderau. Rhyw fath o gamfeydd fel hyn sy'n troi'r ochr, dwi'n anwybyddu heina. Mae'n mynd syth ymlaen, neitha chi pan dwi'n newid cyfeiriad. Dyn, dwi rhoi bod ar ochr mae'r dyffryn o blaen. Hyn i gyd yn newydd. Pan o'n i yn mynd i fyny'r ola wen, yna ni mwy na hanner llygad i sbio dros ffordd yma, wel, ww, ffordd di'r ffordd gorau mynd i fyny hwncw. Heb gorau dringo. Heb ladd yn un, mynd i'r las stupid. Dyn dwi dewis ffordd yma. Dyn mae yna bobl yma fydd hi'n pryfaid heddiw mae siŵr beth. Mae gaddo i ta 28 gradd heddiw yma. Dechrau mis Gorffennaf. Mae beth edrych yn cael glaw sylweddol ys ta 2-3 mis. Ond dyma beth mae pobl yma'n dod yma i wneud. I ddringo. Wedi hwnna. Afiach de. Duw, mae bobl Cymraeg yn. Cipolwg yr afon i weld as i faint cyn lliad mae di bwrw. Chydig iawn o ddŵr de. Perffaith i gerdded. Dwi'n gwybod ffordd i fynd o'n mae'n lwybr yn mynd ffordd na. Lle mond i pethau pibli lle falle di yna. O'n i ddilyn y lôn i fyny, o'n i pasio'r tŷ ffarm. Gen i weld beth ddaw ar chobella, ia. Ah, wan ta. Ti'n gweld gamfa, de, mae'n lwybr, does? Ddim yn ffarm, ma. Ddim yn ffarm. Llwybr bach i fyny fyna, gamfa dros wal fyna. Tu ôl i'r car fan cwm, mae yna gamfa yn dod o'r chwith i'r dde, neu o dde chwith. Fydd y ffordd eisiau mynd, mae'n siŵr. So mynd dros y munud fi drosodd i mewn i'r mynydd. Na, o wedyn de, rhennu llwybr yn hyn. Ia, ni ddilyn y llwybr na fyny, wel ceitha ni. A mater bach o dechrau dringo fan does? Jos, oes. A hanner canllath, canllath eto. Dwi'n sôn mynd o serth ydy tan ti sbio lawr. Mynd bach neis gweld i fan. A ia, y tamad yma de. So yn fedru bod yn wlyb pan mae di bod yn bwrw, ond dim di bod yn bwrw ers 2-3 mis. I'n weld y llawr yma. Hoel y pedola ceffyla. A dipyn o'n nhw, swn i'n dweud. Dwi'n posi dy drwad yma. Dwi'n sôn yn torri fyny fwdlyd. Ni'n troi rownd i bach. Cael by werth i weld ffordd yna. Dos o basta bre. Un peth eto. Sy'n mynd i bod yn fwdlyd yma. A ni ddilyn y llwybr na fyny. Mae ffens yn cweit, yn elem hwnna. Wel, lleith hwnna ni. Dwi wedi deli peneli yna fi, dim eli peneli, helpu gris yna. Eli hael. Dwi'n eisiau rhosgyd y lobster fel dwi wedi gwneud yn y gorffennol. Mis Ebrill, wyliwch ddim. Dwi'n yn Berea. Os yna sgynny ni drach lawr. Eitha serth. Ond o, dwi'n i fyny ben hon gynta. Dwi'n mynd dweud e, braich, braich y ddaugwm, di hon. Siŵr bod ni'n y brig, da ni'n gweld lawr y cwm yma a cwm Tryfan o'ch o bella. Ie, yeah, rond yma wan. Ar ôl cyrraedd ben yma, sbio nôl, de. Ar bwlch Tryfan, de. Be dwi'n weld ydy llwybr o ffordd yr ryd wylo Tryfan. Llwybr wedi rydu gan draed eitha clir, dim yn rhy serth. Mae dim yn dod i fyny at at y mwncw yn rhywle. Jyst dan y bwlch yna. Edrych am y sgerdd, dipyn bach o sgrelu a wedyn I fyny yn y yn gesol rhwng dwi'n cymryd y glydar fach di hwn. A beth bynnag ydy, beth yn mynydd sydd yn ôl o. Dydy hwnna, mae'n edrych rhy ddrwg. Yn agosach at yr ben y bwlch tro yma, ynde, mae'n mynd i sbio nôl i weld lle mae llwybr, ond swn i'n dweud bod y llwybr yna'n dod o lle dwi wedi parcio'n gwylog o. Thymol llun ogan. Nes i'n gweld hwnna ar un un fath o fap, ond yn amlwg mae'n lwybr yna. A beth bynnag, dwi wedi cael fy i gyd i fy hun, a rhyw 4-5 o bobl dwi wedi weld. A hynna'n pasio fi ffordd lawr. I gadael yn ôl y gweith, i ni gael sbio nôl yn nhw. Bydd yn hen a pechodus. Fatha wythnos nesa. A dwi wedi diodda digon dod i fyny. Lladdfa. I ddangos ochr arall i'r um, i'r fraich mae'n i'r grib yma. Crib y ddeu gwm o'r gwm ochr yma. Gall yr ogof, dwi'n meddwl di hwnna. Bosib o foel goch dyna, pan gael nhw'n foel chwaith yn bydd yn grig. Ond yno de, troi yn ôl, i sbio ar y gwylod de. So dwi'n mynd i dilyn yr afon ma fyny. A dim mor dringo fyny'r blydi braich ma. De, sy'n dod i ben i'r afon yna de. Yn llawer reis na dwi wan. A ddi gwir de. Sy'n mynd i sgrelu'n syth i fyny fyna. Dydy hwnna mae'n ddrwg. Ni'n dod am wylod yr lwmp creigiau yma. Ddim edrych yn neis na. Dwi'n siŵr os o'n ni... Siŵr os o'n ni troi i'r dde mynd o'n cwr de. Efo cyrraedd y cerrig yna. Siŵr mae'n lwybr rownd de. Dwi'n meddwl mae'n rhaid i mynd dros ben y copa. Ond... Gen i weld beth ddaw, ie. Fel bod gen i'r lwmp maen yma ymlaen i. Mae'n bach lwybr yma. Swn i'n ffordd eitha rhwydd rownd o fo. Ffin bach rownd y gornel eto. Mae'n llaw bellach rhyw gan llath. Llwybr cul yn dod i fyny yma. Dim traffadd. Dyna llwybr cul bach ymlaen i, llwybr gafr. Dwi'n meddwl bod lot o bobl wedi bod ffordd yma. Dwi'n meddwl llawer o bobl wedi bod i fyny tan wan yn ôl y llwybrau, neu di lwybrau, sy'n mynd ag Ymlaen â ni. Swn i'n dweud bod ni'n mynd bell o'r ysgwydd yn. Mae'n obaith o'r gan lladd arall. Wedi, oh, mae'n ba. Swn i'n lladd panad o'n. Neu peint. So bub yma. Na, rhaid i'n rhaid i'n neud efo panad lle byth. Dwi'n clywed bod yna wynt yma ond diolch i Dduw, hale blydi liwia. Mae'n hanner awr wedi un ar ei phen, dyn ni wedi cyrraedd. Digon uchel i fi am wan. Heb feddwl yn byd arall. Bob yn cerdded i ffwrdd yn gwybod. Wedyn nes i'n cofio, wedi sbio ar map, de, bod yna lyn i fyny yma. Uffar le ffeindio llyn. Beth yna da? Llyn Clyd. Llyn Cwn, dwi'n cofio. Sbiwch ar y map. Dwi'n mynd i gael panau gynta. Fel dwi'n dweud chi, dwi'n blydi hyd efo. Os a ddau wedyn o'n i fyny am hwncw. Hwncw! Gair newydd. Mae'n ymddiheuriadau eisiau o'n does. Dim llyn cwn a llyn clyd, oes rhywbeth hyn arall. Llyn casag fraith, iawn. Llyn pwll o ddŵr llonydd. Mae'n iawn i geffyl yfed de, swn i'm yn yfed ar de. Nes sbio fyny de, ni'n gweld, dwi'n siŵr na glydar fawr di hwnna wncw. Glydar fach di hon, efo glydar fach yn edrych yn anferth ar y funud. Ti'n bach, lle mae'n hynna di. O, beth rhaid, ydych chi'n gweld, ti'n gweld mi'n llawn. Ti'n gweld hwnna? Ddim yn gweld yn byd. Aha. Iechyd. O, oh, mae'n bach dwi wedi hyd yna. Nes fi yn ôl i'r mach de, dwi wedi cerdded o'r llyn, pwll yn gww. Sa'n wedi bod reit lyb yma, sa'n wedi bod yn bwrw. Ond lwcus de, dwi'n wedi bwrw, so 2-3 mis yn iawn. Er hynna de, mae dal tyma bach yn gorsiog yna. Siwr symud yma lyb uffernol pan mae di bod yn bwrw. A da ni'n cael gweld y mynyddoedd ochr yna wan. Be di hwnna? Paid â gofyn wrtha fi, beth ydw i'n gwybod. Nes fi'n ôl bach. Golfeydd. Dangos y braich, da ni wedi dŵad i fyny. Yndi. Fraich, dwi'n meddwl bod rhaid i ni ddod i fyny, ond ffordd nath ni. Mae'n siŵr sy'n mynd dod ffordd eto, dwi'n siŵr bod yna ffyrdd gwell, ond pa bynnag ffordd i ti, mae'n ychal di ychal de, diwedd dydd. Dwi ddim wedi gweld yr, y carneddau ar ochr yma blaen. Dwi'n gweld, gweld yn byd ar ochr yma blaen, tro gyntaf dwi yma. O, Carna Llywelyn yn bell i yna, yna, a Carna Dafydd. A dwi wedi gwneud lot o hynna do. Dwi'n wedi gweld nhw fyma, ond dilyn y llwybr, mynd i fyny. Ydy rhywbeth i nodi. Mae'n dy carnedd newydd yma. A dyma dy llyda yma. Be, fwy, fwy pwysig na hynna, de. Dim yna lwybr lawr yna. Llwybr serth sy'n mynd lawr am llwybr a ti weld o dan chdi, dan tryfan. Bosib ffordd na yn ôl. Gan i weld pan o'n i gyrraedd brig un neu ddau o hein, gan i weld, gan i weld wedyn, ie. Dwi'n meddwl licio llefydd serth, ond uh, dwi'n eisiau mynd rownd y ffordd hir fel yr eisiau yma chwaith. Ond mae hynna am y ffordd nôl. Dwi'n rydyn nhw'n mynd, jath o gwylod afon. Dwi'n siŵr fi pipio o ddŵr yn... Mae'n ganol gaeaf ti. Dwi'n gweld hyn, di. A faint o law sy'n ni'n gael. Tipyn bach pellach. Dyn, nes gyda ni yn blaen na. Mae'n siŵr ti'n ddrwg, dw. Siŵr pen ar ola wen, lot gwaith hon. Sbio ar y llwybr yma dyfynu dde, sbio agos mae'n fynd i'r i'r ochr yma, dwi'n sbio ar yr ugain llath i ffwrdd yna dde. Siŵr bod yna ddisgynfa ddychrynllyd lawr ffordd cw. Pobl yn gwybod faint o faint o beryg llefydd fel hyn wedi bod. Ti'n rownd eith yw ben hwnna de. Ti'n gweld hwnna? Mae'n dod yn agosach. Fi bach i'r de, fe gawn ni awyr tan mynydd. Swn i'n dweud mae'n obaith. Anwyl dad. Chi olygfeydd. Waw. Yn bell lawr yna. A holl ffordd rownd yn ôl. Ie. Ie. Da di hwn de. Llwybr clir ac amlwg de. Dyna yma, lle rhaid i de. Ia. Pigo dy ffordd drwy gerrig di wan di. Mae'n bod o rhywbeth de sy'n rhwystro chdi. Nath y lwybr ddiflannu ond dim trafferth i John Tygafr na chdi. Ni'n pigo ffordd rownd ochr nhw na. Mae llwybr ar ddechrau ton. Pa ffordd fforcw yma chdi. Dwi'n i droedio ar ôl a mynd ar ôl at y gwyrdd, tymidiau gwyrdd dwi'n rhaid. Dilyn hynna fyny. A di'r brig yma bell o'n. Mwy pan ei gyrraedd, mi na i gyrraedd. Graf tad. Dwi'n dripian de, chwsu eitha hen. Am dweud be ond. Chwthus, ddeun hynna beth bynnag. Mae'n obaith ond, sy'n llawer o'n byd o'n blaenau ni dwi'n meddwl. Jyst un hydl dwytha i wneud, ie. So bod yn ogyn bach eto, mae'n dringo, dringo creigiau. Ffrau. A, hefyd neu ffynna dwi'n Lle hwnna di top, si. Dwi'n gwybod, gan i weld. Bach bellach. Iawn, ta, da ni'n mynd i cyrraedd y pen, da ni'n mynd i cyrraedd y grib, na, mae hynna'n uwch na lle dwi wan. Drwg ydy, de, mae hwnna'n uwch na lle dwi wan hefyd. Ond y cyfeiriad yna dwi eisiau mynd i, ond mae rhywun wedi cymryd y trafferth neu pintwr y gerig, mas mi. Bryd gwell i wneud yn amser hamdden. Dringo mynyddoedd. Hwnna'n edrych yn... Edrych fel bod yn fod yn serth yn cymryd bwyll yn. Hw-hw-hw. Ach ti'n iawn, mae'n serth. Syth i lawr i Lyn Idwal. Waw! Oedd o werth dod i fyny yn bendant mi oedd hi. Werth yr holl ymdrech oedd. Swn i eto. Dim heddiw. Sbio'r llwybr yna'n dod lawr i dy llwybr yn hwnna'n gan, hwnna'n ganol llun ond de. Dwi'n meddwl y garn di hwnna. Ni'n gweld y llwybrau yn dod lawr y ysgwydd a breichiau yn dod lawr yn at gyfeiriad um, llyn, um, llyn Idwal, llyn Ogwen. Mae be, de, ar y grib ar y syth ymlaen i de. Mae yna lwybr lawr yna, dwi wedi hwnna'n edrych rhy ddrwg chwaith. Ah, ella sy'n rhaid i fi droi'n ôl arno fi'n hyn. Ah, mae yna ffyrdd eraill lawr le. Fe ti'n mynd ar agos i'r ochr wan da. Pa olygfeydd yn unig. Llyn Idwal. Uffar y drop. Llyn Ogwan. Nant Ffrancon. Be mae'n edrych yn hyfryd. Bach o fynyddoedd eraill. Pyn bach pellach, tynnu fyny yn mynd am y graig arall. A beth cyntaf dwi'n weld y llun idwal, de, dwi'n gweld deryn y fflio drosto fo. Di chwedl am mwy arall yna di. Da, se faint ma llada fi wella camera ma, de. Dwi'n gweld rhywun yn nofio yn llun idwal. Llun idwal, da ni da. Idwal, ie da. Lle mae llun bochlwyd ta? A llun bochlwyd hwn. Ti'n cael chyd llun idwal felly, Llun bochlwyd hwn. Ti'n meddwl be de? Ti'n mynd syniad lle dwi'n edrych. Ie. Mae rhywun nofio ach o bella, oes? Os yma Adelaide yna ar y llun Awstralia. Wch. Na. Mam bach. Blynyddoedd nôl, nes i drio ffindio ffordd i fyny i Llyn Bochlwyd a methu eisiau, fe nes i eisiau'r ochr arall i'r tryfan yna. So mae'n methu ffindio fo. Un o'r cwm arall mae Cwm Idwal siwr. Pen Rwdan. Na. Da ni'n dysgu. Ni'n dysgu wrth fynd. Fel dweud, llada da, mae rhywun yn nofio yn Llyn Bochlwyd. Beth sgynnon ni'n blaenau ni hwnna da. Y greigiau fyny hwnna de, mae'r llwybr yn mynd i fyny at wal yna, mae'n stopio. Dyn... Fe wnawn ni mynd i fyny am ffordd yna, dilyn hwnna. Amdani de. Ond nipyn bach yn serth dan y fi yma, twll yn y garreg, da, mae'n syth, syth, syth lawr. Mae pellach ymlaen i weld beth gawn wneud, ia. Dyma bach o ddringo fyna, nid o fyna lle eisiau lawr, lle mae llwybr yn y gorffan. I bedwar pum carreg ag i fyny yma lle ni ddod o. Dim byd beryg iawn. Ond dweud mae'r uh, glogwyn rhyw ugain llath i ffwrdd digon saff, dwi'n meddwl. Reit, mynd i fyny. Mae llwybr ar ddechrau fan, rhwng trwy gerig. Mynd i fyny am ffwrcwls, bywan i'r ochr bella, ia. Neu chdi fel lle mae'r copan lle yma, de. Yna hwn, ti'n dod fyny yn dweud, o, yna copa, de. Ti'n gweld un arall uwch i fyny. Ti'n cymryd y piss wan, mae'n gribin arall yn gwybod, y gopa arall yn Flippin hell. Yna boi'n siarad efo gyna. Yna fe garag. Chi un copan yno. Pa un di'r copan yma? Yna lwyth o pobl jyst yn rhywle. Dwi'n mynd i fyny ben hwncw. Na, ydw. Dwi'n mynd i fyny fyny ben hwncw. Na, ydw. Dwi'n mynd i ffeindio'r ffordd lawr ond o'ch bellach i weld Chi weld, um, os yw'n weld glydau fawr, yn bod i weld ti gyda, nes i ddim. Felly ni'n mynd mlaen ffwrcw. Edrych yn ôl eto, lle newydd fod. Un o'r copan, a copa arall. Un di stwff eto, mynd fewn yna. A o'n i'n disgwyl i'r haul fynd i fewn, a ni gael tynnu llun hwnna. Na chdi, na chdi le, de. Mae'n rhaid y castell y gwynt ydy hwn. Scary, scary. Rhywbeth flash gordon eto. Y llwybrau da mynd i fyny am hwnna di blodau fawr. I sbio lawr i ochr chwith am castell y gwynt yma. Oce, so mae'r llwybr hwn lawr lawr yna de, sy'n gweld un wncw de, mae'n edrych o byna clogwyni anferth lawr yn ella bod o'n tynnu nôl i fyny. Mynd am fforcw, dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Dyna lle dwi wedi dod o'r llwybr yna, de. Dyn... I chwilio am y ffordd gorau adra wan. Dwi'n mynd yn pellach, dwi'n mynd i weld lle mae'r llwybr yna'n mynd. Da, de. Di lwybr dros ochr y mynydd wedi fflio lawr o Castell y Gwynt. A gwybod ba gyfeiriad da ni eisiau mynd ond am llwybr. A dda ni allan yn union lle da ni eisiau bod. Wan am, wan am her, de. Dwi'n troi, ti'n gweld y cysgod yna? Dwi'n troi yna. Da ni'n mynd lawr am ffordd cw. Dwi'n dwad yn ôl. Ffordd nathon ni fyny. Yn mynd i gymryd rhy hir. Mae'n tua 4:45 wan. Fe gynnydd. Siwr ar yn tîn awn ni lawr de. Mae yna lwybr yma. Lle mae rhywun di fod o blaen. Fysa hen afon a rhaeadr, rhaeadr di de. Dwi'n mynd trwbl. Ti ddim yn blydi ddringo nôl i fyny. Mynd i lawr i'r lafn, methu dod allan. Edrych yn bell. Edrych yn bell i lawr i'r gwm. Be di'r ret y lwybr yma? Rhaid jyst mynd amdani a gobeithio ge. A fwy wedyn os i dal y fyw. A dyna hi'r gweitha ni. Llawer o beth ydyn ni. Siw ben bwrw dys o hwn yn troi mewn i eitha'r afon fawr, ond mae heddiw de, fi bach o lych. Bach o ddŵr rhedeg. Dim yn drwg. Lawr wrth yma, dweud mae llwybr gwell mynd trwy bwlch molchi, dwi'n meddwl. Na. Gweithio mewn ffordd i lawr i pa bynnag lwybr yn gymryd y ffansi fi. Yn y gwylod dwi'n meddwl cyn codi nôl i fyny, dilyn y, dilyn y bwlch i lawr wedyn i fyny am ffwrcw. Llwybr amlwg i fyny ffwrcw dwi'n meddwl. A ffordd ma hwn. I ddau can llath i lawr. Bach yn llithrig, ond mae'r um, mwd yn troi mewn i tywod, dwi'n mynd i gweld glaw. Bach yn falus dan droed, ond uh, edrych o waith yma. Mae'n siŵr. Bach yn anoddach ar ffordd i fyny, dydi. Ah, edrych i lawr y, y cwm, cwm Dryfan. Yn dwad at diwedd y daith yn. Mae be mae'n eitha pell, de. A syth ar yn byd i ganmol o blaw bod o'n ffordd i lawr o'r glodera. So mae'n ffordd i fyny. Dwi'n bosib. Gofyn i ben di nghoesau mae'n brifo. Ond deud, mae'n obaith on. Pan ni'n gweld gamba, yn di gweld, a, a, yn clawdd mynydd na. Wps, y llithro, ffens mynydd. Dwi'n dod yn agosach. Da de, newydd ddod drwy'r gamma de, mae yna balmant yn. Mae rhywun wedi bod yn brysur yma, gosod llwybr. I sbec yn ôl, o'r ffordd da ni wedi bod. So fyny'r gripin a fwy na lai, fwy na lai, fyny, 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 fyny. Mae'n bell, sti. Mae'n bellach ydi feddwl, dio. Mae'n bellach ffordd lawr ag o'n i'n meddwl oedd hyd. I cymryd faint, awr a chwarter beth felly. Coed di deg, mae eisiau faint bedair awr i fynd i fyny dyn. Digon teg, mae'n siŵr dydi. Da ni eisiau sbio, da ni eisiau sbio ffwrdd clws, sbio, sbio am adra, da ni eisiau. Da ni gael digon wan, do, do. Mae yna fwy na gobaith i ddiwan, does. Chi'n gweld y derfyn. Gan eich trwy'r coed yn gwybod. Dilyn y llwybr yn ôl. Trodia'r ferlen olaf adraf am dreifin y min y môr. Neu'r achub wrth ymyl y Royal Oak, beth na ydych eisiau. Yn pell o'n. Dwi'n gwybod be de, dwi'n falch gweld yn ôl de, dwi'n falch gweld lôn. Dwi'n falch clotwr o ceir, beth rhyfedd i fi. A mae modur dal efo dyna. Dwi'n eisiau bobl eraill o gwmpas yma. Dwi'n gweld dim ceir chwaith. Record hwnna fydd yn law yn... Ah, fydda. Sa bobl eraill ar y ffordd da. Oes, mi. Di tri beth yn mynd yma. Dal y bobl gwirion i fyny topio yma. Sbio fi di clirio mae'n awyr mae'n berffaith las. Sam cwmwl yn yr awyr. Na hi i chi, dechrau ar diwedd y daith. I glydera ni'n dweud, ond mae'n glyder fach nath ni'n neud. Mae'n ddigon pell am un diwrnod. Tan dro nesa, hwyl fawr.